Soo aus wie aul hieeden, wie woaren vondoag aunfangen derch daut Jakobusbreef to gonen. Wie hauden väajen Sindach eene feine Aunleidunk doatoo, om to sajen, waut et, wäa et wia, wäa dän Breef jeschräwen haud. Un uk mea Dinja doavon, von waut daut Buak sikj von hoolen deed. Soo, vondoag woa wie bloos aunfangen. Ekj woa de ieeschte Varsch noch eemol äwaläsen, daut hab wie väajen Sindach uk aul jehieet, oba ekj woa bie de ieeschte Varsch en daut Jakobusbreef woa ekj aunfangen. Sajcht Jakobus: Gott un däm Harn Jesus Christus sien Kjnajcht schrift no de 12 Staum, dee wiet un breet äwa de Welt vestreit sent. Un waut dit es, de Jakobus es, wie väajen Sindach hieeden, waut Jesus sien Brooda wia, daut es nich eent von dän siene Apostel, nich eent von dän siene Jinja to dee Tiet, daut passieed mau lota, daut hee sikj bekjieet haud. Oba dit es Jesus sien Haulfbrooda. De tweede Varsch sajcht: Miene Breeda, nämt daut met Freiden aun, wan jie opp veschiedne Wäaj jeprooft un vesocht woaren. Ekj hab een bät Trubbel met dise Varsch, wäajen ekj weet nich, woo jie feelen dan, wan jie vesocht woaren, wan jie opp eene Proow jestalt woaren, wan jie waut haben, waut junt veleicht sea tempting deit, something waut junt sea proowen deit, waut junt well sennen, veleicht aun eene Sied ooda aundre Sied to rieten un junt veleicht von dän schmaulen Stich sennen rauf to kjrieen ooda soo. Hee sajcht, wan jie opp veschiedne Wäaj jeprooft woaren, freit junt doatoo. Ekj weet nich, woo jie feelen, oba ekj frei mie nich to soont. Mie jeit soont nuscht goot. Wan ekj eene Tiet sie derchjegonen, wua doa eefach es oppjekomen, waut es schwoa jewast, un denkj soo, Maun, ekj hop soone Tiet doa nich noch eemol derch. Oba hee sajcht, nämt daut met Freiden aun, wan jie opp veschiedne Wäaj jeprooft woaren. Woo kjenn wie dit met Freid aunnämen? Woo kjenn wie dit moaken, daut wie kjennen sajen, ekj näm daut met Freid aun, wan ekj jeprooft woa, wan ekj woa vesocht? Ekj jleew, een Wajch, wan wie aun denkjen, dan, wan wie trigjgonen en daut Oole Tastament, dan, ekj woa nich de Jeschicht äwaläsen, oba aus Noah aunfunk de Arche to buen, de groote Schepp, aus de Äwaschwemmunk sull komen äwa de gaunze Welt, ieescht wia 120 Joa ver daut passieren deed, wort am daut jesajcht, waut hee sull doonen, woo hee daut sull doonen. Un even de Onjleewje, waut doa rom wieren to dee Tiet, waut am utlachen deeden un am vedaumt haulen, daut hee dit wull doonen. Oba dee deeden am halpen, aules to droagen, om daut buen, wan see doa uk nich aun jleewen deeden. Oba anyway, nu es daut, haft hee daut gaunz jebut, krakjt aus Gott am haud de Blueprint doafäa jejäft, krakjt aus am wort väajesajcht, woo hee daut sull doonen, haud hee daut gaunz jebut un opp eemol kjeemen de Tieren aula twee bie twee doa nenn, krakjt aus Gott daut wull haben. Aul dee, waut doa sullen opp de Welt sennen nohäa, daut et wudd wieda schaufen, dee kjeemen doa aula nenn. Un aul daut, waut see wudden brucken fa Äten, äwa de Tiet, waut see doa bennen wieren, daut kjeem doa aula nenn, gonen, onen daut see brucken feiten doajäajen ooda soo. Daut wia aula, daut passieed aula gaunz krakjt aus Gott daut wull. Un dan, aus see doa aula bennen wieren, kjeem Noah, siene Mumkje, äare dree Säns un äare Frues. Dee acht Persoonen, dee kjeemen doa dan en de Arche nenjegonen. Un dan moakt Gott de Däa too, wan see doa bennen sent. Un dit es fa mie een goodet Väabilt, wan ekj aun denkj, woo wie kjennen met Freid aunnämen. Gott haud an hia en dise Arche nenn, en dit Boot, wua Gott haud jesajcht, krakjt woo daut sull jemoakt woaren, krakjt waut aules nenn sull. Aus see doa bennen sent, moakt hee de Däa too un moakt an doa secha. Un dan fangt et aun to räajnen, de Äwaschwemmunk kjemt, un dee sent, boolt sent see opp däm huagen Wota, un ekj moak mie dietlich, daut es noch wille Wota jewast, waut nich soo gaunz glaut jewast es, un wie nu opp eene Pan oppkjikjen un Wota gaunz glaut stunt, daut bie eene groote Lake äwa de gaunze Welt, un een grootet Mäa, un daut woat dan groote Wellen jewast un soo. Un see wieren en dit Boot bennen, ieescht Gott säd, woo daut sull jemoakt, krakjt, un dan moakt hee dee too, moakt et secha. Soo, see jinjen derch Tieden, veleicht, wua see sikj veleicht hauden jrintlich sea jegruelt, wäajen soo wilt es daut jewast, un eena weet nich krakjt, woo daut krakjt waut sent passieet, oba et moakt mie daut bloos dietlich, daut es veleicht dän Wajch jegonen. Un doch, aules, waut see derchgonen deeden doa, see kunnen sikj secha sennen, daut see wieren safe doa bennen. Gott haud jesajcht, woo daut sull jemoakt woaren. Hee muak daut too, hee muak daut secha. Kunn sest kjeena nenkomen un doa rut rieten, daut see de Städ kunnen nämen. Un see kunnen doa nich mol rut, wan see wullen. Gott muak daut secha. Soo, ekj well han, wie wellen äwa dee Sechaheit denkjen, waut Gott daut deed fa Noah un siene Famielje doa, wan wie dit Kapitel hia äwagonen, un veleicht uk daut gaunze Buak, wäajen wie kjennen nich proowen, ooda wan wie vesocht woaren, met Freid aunnämen, wan wie nich weeten, aus wie secha sent. Soo, wan du eene Persoon best, waut es wadajebuaren, dee Sechaheit, waut Noah un siene Famielje hauden, han ekj un du en Jesus. Un wan wie daut secha han en ons, wan wie daut kloa han, daut wie dee Sechaheit han, dan kjenn wie aunfangen, Proowen auntonämen un sajen: Ekj weet, dit jeit nich scheen, dit es nich eene goode Proow, oba ekj weet, ekj sie secha, ekj bruck nich aunjäwen to daut, waut doa dan passieren deit. En Reema 5, woa ekj uk een poa Varschen läsen, Reema 5, Varsch 1 derch 5, sajcht Paulus uk, stemt hia met Jakobus bie. Hee sajcht: Wiels wie derch dän Gloowen jerajcht worden sent, hab wie Fräd met Gott derch onsen Herrn Jesus Christus, derch dän ons de Wajch opjinkj no de Jnod, en dee wie stonen. Un wie freien ons en de Hopninj, Gott siene Harlichkjeit to seenen. Oba nich bloos daut, wie sent hia uk froo, wan wie lieden motten, wiels wie weeten, daut wie derch Lieden lieren, jeduldich un staunthaft to sennen. Staunthaft sennen but onsen Charakta opp un daut wirkjt en ons Hopninj. Hopninj lat ons nich to Schaund woaren, wiels ons derch dän Heiljen Jeist, dee ons jejäft es, Gott siene Leew en onse Hoaten jegoten es. Soo Paulus sajcht hia met biestemmen un sajcht, wie lieren doamet jeduldich sennen, un hia es, woo wie ons kjennen lieren jeduldich sennen doamet. Wie sent safe en Jesus. Wan de Vesieekjungen komen, dan wan doa Dinja komen, waut doa schwoa sent, waut ons proowen doonen, wie sent secha, wan wie dit kloa haben, dan kjenn wie daut jeduldich aunnämen, sajen, wie weeten, daut de Fient dee prooft, oba wie sent secha, un doaderch weet wie, wan wie dit bloos woaren, wan wie woaren tru bliewen, dise Tiet woat verbie gonen. Wie lieren ons jeduldich sennen, wan wie weeten, wie sent gaunz secha, wiels waut Jesus jedonen haft fa ons. Wie brucken nich Angst haben, daut wie woaren onse Seelichkjeit velieren, wiels Jesus haft ons secha. Un doa woa wie lota een kjlien bät dolla noch mea von räden aum Enj. Wan wie derch Proowen gonen, dan wie, hee sajcht, de Hopninj, waut wie haben, daut wie nich woaren to Schaund woaren, es daut, daut Gott haft sienen Heiljen Jeist en onse Hoaten jegoten. Hee haft sienen eejnen Jeist en onse Hoaten jegoten. Soo, ekj jleew, wan Jesus sajcht, hee woat dän Halpa schekjen, ekj jleew, dit es de Uasoak, wuarom hee dän Heiljen Jeist schekjen deed no mie un die, daut wie kjennen derch daut de Kloarheit haben un de Macht haben, faust stonen to bliewen, wiels wie weeten, wie sent secha, wie derwen nich no dän Fient siene Plon ooda no dän siene Vesieekjunk, wie brucken nich aunjäwen to dee. Petrus, dee deit uk met biestonen, en 1. Petrus 4, Varsch 12 derch 14. Hee sajcht: Leewe Frind, wan jie Vesieekjungen derch dee jie gonen motten, uk fia heet woaren, wan dee Vesieekjungen, dee jie derch jie gonen motten, uk fia heet woaren, doawäajen seet daut nich soo aun aus wan junt waut butajeweenlichet passieet, daut es bloos om jun Gloowen opp de Proow to stalen. Freit junt leewa, wiels derch soone Vesieekjungen woa jie Christus siene Liedenspartna. Un dan woa jie nohäa uk de Freid haben, aun siene Harlichkjeit Deel to nämen, dee dan vondoag kjemt, wan Jesus komen woat. Wan see doawäajen äwa junt schellen, daut jie Christen sent, ooda grunzen, ooda jaumarieren, ooda junt domm sajen, daut jie Christen sent, daut es fa junt een Säajen. Wiels daut meent, daut Gott sien Jeist ut de Harlichkjeit äwa junt rut, ooda aun junt wont. Aulsoo, dit es, actually es et een goodet Dinkj fa die. Wan wäa die well domm sajen, ooda soo, wiels daut du een Christ best, daut du to Jesus jehieren, daut dit es eemol goot fa die. Hee sajcht, doawäajen, daut see doawäajen, daut see äwa ons schellen woaren, ooda grunzen, ooda ons domm sajen, daut es fa ons een Säajen, wiels daut meent, daut Gott sien Jeist rut aun junt. Gott sien Jeist un de Welt sent emma jäajen eena dän aundren. Licht un Diestanis schaufen nich toop. Soo hee sajcht, wan dee junt doawäajen äwa junt spektakjlen, dan wiels jie Christen sent, dit es een Säajen, wiels daut meent, dan han jie Jesus sien Jeist, dan han jie dän Heiljen Jeist aun junt, ooda dän rut dee äwa junt. Soo daut es eemol een goodet Dinkj. Soo, nu trigj no Jakobus. De dredde Varsch, de tweede Varsch, dee sajcht, wie sellen met Freiden oppnämen, wie woaren jeprooft woaren ooda vesocht. De dredde Varsch sajcht, doaderch daut jun Gloowen en de Vesieekjunk bestonen blift, lia jie jeduldich sennen, daut derw jie weeten. Wie wellen ons hia denkjen halpen, daut wie sent secha, wie sent gaunz safe en Jesus. Un wan wie dee Dinja derchgonen doonen, hee sajcht, derch de Vesieekjunk jun Gloowen woat bestonen bliewen. Doaderch daut dee bestonen blift, lia jie jeduldich sennen. Wiels wie weeten, wie sent secha, dan kjenn wie daut jeduldich aunnämen, wie derwen ons nich oppräajen, soo aus de Welt wudd, wäajen wie sent secha. Hee sajcht, daut woat junt lieren jeduldich sennen, dit derw jie weeten. Derch jeduldich sennen, sell jie bat aum Enj behoolen bliewen, daut jie fälaloos un onbeschädicht, daut meent soo väl one Schoden ooda unharmed opp Enjelsch, sent. Jie woaren fälaloos un onbeschädicht sennen un junt daut aun nuscht fält. Wie woaren, wiels wie krakjt en daut Bilt wieren, wan wie en de Arche met Noah toop, wan ons Läwen met Jesus krakjt soo safe es aus waut see wieren, wie woaren krakjt soo aus waut Noah un siene Famielje, aus daut ieescht Tiet wia, dan sad de Boot sikj opp de Boaj, un dan muak Gott de Däa wada op, daut see rut kunnen. Dee wieren daut rein gaunz von Aunfank bat Enj derchjegonen un et wia nuscht nich jeworden. See kjeemen doa gaunz fälaloos doaderch. Un see trafen krakjt doa aun, wua Gott bestemt haud, wua see sullen sennen. Un dan muak hee de Däa op, soo daut see doa wada kunnen rutgonen. Bät haft hee fa mie un die derch Jesus Christus, wan wie am haben aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt. Hee helt ons secha von dän Dach aun, waut wie ons am haben aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt, bat wie doa aunkomen, wua hee bestemt haft, wua wie han sellen. Dan deit hee de Däa wada opmoaken. Dän Tweschentiet kaun nuscht nich no mie un die komen, wäajen Jesus sajcht, hee helt ons secha. Doa woa wie lota noch een poa Varschen von äwaläsen, wäajen ekj jleew, daut es sea wichtich, daut wie dit vestonen kjennen, daut wie secha sent en Jesus. Wie kjennen nich sajen, daut wan de Fient ons eemol waut proowen komen, dan sent wie fuaz wada, daut wie nich wadajebuaren sent, nu haben wie onse Radunk veloaren ooda soo. Dit es nich, waut de Bibel ons lieren deit. Un wan wie daut em Denkj hoolen kjennen, dan kjenn wie dit väl ea jeduldich aunnämen. Wie sent soogoa jestampelt met dän Heiljen Jeist. En Efeesa 1, Varsch 13, un 4, Varsch 30, un 2. Korinta 1, Varsch 22. Aul dise Schreftstäden, dee sajen, wie sent, wiels wie dän Heiljen Jeist haben, sent wie jestampelt fa Gott. Daut es, de Heilje Jeist en ons es de Garantie, sajcht hee, fa waut komen woat. Daut es secha. Un wie derwen ons nich twiewlen doaräwa. Wie derwen nich Angst haben, waut doa passieren woat, wäajen äwa un äwa en de Schreft sajcht hee, jie sent secha en dit. Jie woaren bestonen kjennen, jie woaren nich derwen de Fient hinjaraun gonen ooda deelnämen aun waut dee haft, wäajen jie sent secha. Un wan wie dit kloa haben en ons, dan derw wie nich deelnämen aun de Dinja, waut ons vesieekjen wellen, waut ons well proowen opp de Proow to stalen. De Dinja, dan derw wie nich deelnämen doaraun. De fefte Varsch en Jakobus 1 sajcht: Wan et bie irjentwäm von junt aun Weisheit fält, dan saul hee Gott doano froagen. Wiels Gott jiedrem jieren jeft un kjeenem schelt, woat am de Weisheit jejäft woaren. Wan du dit nich kloa hast, wan du soo denkjen deist, ekj weet nich gaunz, nä, mie es et noch nich gaunz secha, daut ekj hia, daut et saul soo kloa un soo faust un soo secha sennen, un ekj weet nich, nä, waut et krakjt rajcht es ooda nich. Dee sajcht, wan daut wäm aun Weisheit fält, daut jie daut kjennen krakjt vestonen, froagt Gott doano. Hee woat junt daut jäwen. Hee woat nich sajen, oh, bah, nu weetst du aul mol wada waut fa mie. Hee sajcht, hee woat nich junt schellen, hee woat nich utgrunzen, hee woat nich sajen, dit kjemmat die nuscht, daut es nich fa die. Hee sajcht, wan doa wäa froagen deit, hee sajcht, hee woat am daut jieren jäwen. Hee woat am de Weisheit jäwen. Gott woat nich die auleen loten en de Onkloaheit, wan du am woascht froagen. Oba dise Proowen, waut wie derchgonen, dee sent om ons oppbuen, dee sent, wie sellen met Freid aunnämen, wiels dan lieren wie, wan wie de jeduldich derchdroagen, dan wie lieren ons, woo wie kjennen aundre Menschen methalpen, woo wie kjennen dise Dinja aunnämen, aus woo wie kjennen wausen aun ons Gloowen, enne Städ daut daut waut Schlajchtet es fa ons. Doa wia een Prädja, ekj weet nich von wua dee krakjt es, oba hee haud eene Fru en äare Kjoakj, waut noch groote Dinja wia derchjegonen. Ieescht haud see een Stroke jehaut. Daut es, daut von een, foaken wan see een Stroke haben, es eene Sied ooda de aundre Sied jelämt, wäajen daut dee em Vestaunt haben, dee een Schlach jehaut, ekj weet nich krakjt, woo daut wudden sajen, anyway, een Stroke jehaut. Un dan äwa däm wort äa Maun blint. Un musten beiden em Hospital un wieren doa fa eene Tiet lang bennen. Un see wieren sikj äwent gaunz secha, daut Maun, dee wudd stoawen, noch derch waut hee aules begonen wia. Un wia doaderch blint jeworden un soo wieda. Un dan de ieeschte Sindach, waut de Fru dan doa trigj no de Kjoakj komen kunn, sajcht de Prädja doa to äa, Ekj bäd fa die. Un de Fru frajcht: "Nu, waut frajchst du dan?" Un hee es dan fuaz meist veblefft, sajcht: "Nee, well, ekj bäd je fa die, waut noch?" Oba sajcht: "Nu, waut krakjt frajchst du Gott, wan du fa mie bäden deist?" Sajcht hee: "Ekj wull froagen, daut du woascht Krauft haben un daut du woascht stoakj bliewen, daut du woascht jestoakjt woaren." Sajcht see: "Ekj räakjen daut väl, oba froag noch een Dinkj, wan du fa mie bäden deist, daut ekj aul dise Proowen, waut wie sent derchjegonen, daut daut nich woat vejäfs sennen, daut ekj woa lieren, waut Gott well haben, ekj saul lieren doaderch." Foaken vejät wie daut Poat, wan wie derch waut gonen, nich? Wie sajen: "Oh, Gott, nemm daut wajch von mie. Daut es mie onmaklich, daut es mie em Stich un daut es nich, waut ekj wudd jleichen derchtogonen." Un dise Fru sajcht, see saul bloos noch een Dinkj bäden, dan daut Gott äa wudd dee Weisheit jäwen, daut dise Proowen, waut see derchgonen, daut nich wudd vejäfs sennen, daut see wudd kjennen lieren doaderch. De 6. Varsch sajcht: "Lot am oba em Gloowen froagen un nich em Twiewlen. Een Twiewla es soo aus een Wall opp een Mäa, dee vom Wint han un häa jedräwen woat." See, wan wie Gott froagen, dan ieeschtlich, wie motten een Dinkj kloa haben, wan wie no Gott komen, am no waut froagen. Ieeschtlich jleew wie daut von Hoaten, daut Gott es de Aulmajchtja, waut aules jeschaufen haft. Es hee Gott, waut äwa rein aules es. Es Gott dee, waut sienen Sän schekjen deed fa mie un die, daut wie kjennen jerat woaren derch waut hee deed fa ons aun dän Kjriez. Jleewen wie, daut Gott sien Wuat es sien Wuat un daut es nich, daut daut bloos von Menschen jeschräwen es un sent goode Jeschichten en de Schreft, oba daut es werkjlich Gott sien läwendjet Wuat, soo aus daut sajen deit. Wan wie ons dise Dinja kloa haben, wie twiewlen doa nuscht nich aun, dan sajcht de Schreft, wie kjennen ver am komen un am brow froagen, waut ons fälen deit. Un hee meent nich twiewlen, nich sajen: "Oh Gott, wan du eefach du best, dan jeff mie dit doch woll." Ooda soo, like, wie kjennen nich eefach ver am komen, wie motten nich em Twiewel ver am komen. Wie motten ons secha sennen, wäa hee es. Un wan wie ons nich kjennen gaunz secha sennen en daut, dan mott wie, wie haben mearere Bibelstudierenjruppen hia en de Kjoakj, waut aula toop doonen, derch waut bie gonen, oba wie motten met aundre toop derch de Schreft gonen un selfst uk en Gott froagen: "Moak mie daut kloa." Wäajen onen dise Kloaheit es daut schwoa fa ons em Gloowen wieda to schaufen. Dan es daut nich leicht jeduldich to droagen, waut ver ons komen deit, wan wie ons dise Dinja nich kloa haben. Hee sajcht, wie sellen am froagen, hee woat ons daut jäwen, oba wie sellen nich froagen soo aus een Twiewla. Wäajen een Twiewla woat han un häa, soo aus de Wallen opp een Mäa, eemol pusten no dän Wajch un dän aundren Wajch, un dee bliewen never nich stell stonen, dee sent never faust un secha. Ekj wia eene Tiet, wua ekj wia mie nich gaunz secha. Gaunz aum Aunfank, aus ekj toom Gloowen kjeem, dan haud, wie jinjen tiedich schlopen, ekj jleew, ekj haud daut veleicht mea mol metjedeelt, oba miene Fru haud Koppwee, daut wia noch oajch, soo wie jinjen tiedich schlopen, soo daut dee wudd kjennen em Diestren stellen, sikj dol lajen, daut dee nich brukt wäajen irjentwaut, veleicht brukt nich äare Uagen nich mea brucken, soogoa wäajen daut aula bloos wia. Soo, wie deeden ons dol lajen un ekj leech doa un ekj bäd, ooda veleicht, saul ekj sajen, ekj deed vetalen met Gott, ekj weet nich, woo ekj daut krakjt saul sajen, oba anyway, ekj säd to Gott: "Wan du werkjlich du best un du mie hieren kaust, dan well ekj die waut froagen, soo daut du mie kaust daut kloa bewiesen, wäa du best, un daut du horchen deist, wan wie die waut froagen dan." Un ekj säd: "Du weetst goot, miene Fru licht un haft sea schwoare Koppwee." Un ekj wia mie nich secha, aus Gott no mie horchen deed ooda nich. Oba ekj säd: "Gott, wan du opp iernst best un du mie opp iernst hieren kaust." Ekj säd: "Du hast jesajcht, wan wie die eefach froagen, dan deist du daut." Un ekj säd: "Nu, Gott, well ekj dan froagen, daut es, woascht miene Fru äa Koppwee wajchnämen. Wäajen en disen Wajch wudd sikj mie daut kloa bewiesen, aus hee no mie horchen deed." Un ekj fruach am, un aus ekj ieescht froag, wia de Maun, dan fruach ekj miene Fru aun: "Waut deit et met dien Kopp?" Un see säd: "Ha, Koppwee es wajch." Daut wia plötzlich gaunz wajch. Un dan fua mie meist een Grusel derch, wäajen, wan Gott soo opp iernst es, daut hee soone nate Dinja horchen deit, dan, waut es miene Auntwuat nu fa am? Un waut mott ekj dan, waut es sien Plon dan fa mie? Un ekj jleew, Gott, dee velangt daut, daut wie am werkjlich kjennen ne Dinja froagen, toom daut hee ons daut kloa bewiesen deit, wan wie em Gloowen froagen doonen. Wie jleewen, hee es doa, oba wie motten Kloarheit haben ooda soo. Ekj jleew, hee, am freit daut, ons to bewiesen, woo iernst hee es. Oba wan wie doonen, daut es een Maun, waut doa well haben, dee wia en Mexiko doa, en daut een Darp, opp een Enj, wua de Sonn oppkjemt, doa wia een groota Boajch, un hee säd: "Ah, Gott haft jesajcht, wan wie woaren froagen, soogoa de Boajen woaren vesat woaren." Soo, hee sajcht: "Dee Boajch es mie emma em Stich, aules Morjes, wua de Sonn oppkjemt, daut." Soo, hee säd: "Gott, dee Boajch, dee saul doa fuat." Dan kunn hee de Sonn fuaz Morjes seenen, wan hee oppstonen deed. Un näakjsten Morjes kjikjt hee ut de Fensta rut. Ha, docht ekj mie soo. De Boajch, dee wia noch. Hee fruach nich, wäajen hee wull haben, Gott saul sikj werkjlich bewiesen. Hee fruach nich, wäajen hee wull en sienen Gloowen oppjebut sennen ooda noda no Gott komen. Hee fruach, wäajen hee wull bloos, jo, mol seenen. Jo, mol seenen, waut wie doonen, nich? Un hee wia, ekj hab iernst, daut hee noch waut froagen, daut hee twiewelt. Hee wist uk goot, daut et nich wudd passieren, ea hee froagen deed. Un lota sajcht hee: "Docht ekj mie soo." Gott sajcht, een Twiewla woat soo aus de Walen opp em Mäa von de Wint han un häa jedräwen, un dee sent sikj en nuscht secha, dee bliewen jlikj stell. Dee sent, kjennen sikj nich opp vetruen. Sajcht hee en dän säwenden Varsch: "Wäa twiewelt, saul nich meenen, daut hee von Gott waut kjrieen woat." Een Twiewla es han un häa opp aul siene Wäaj. Een Twiewla es veleicht eene Wäakj sea, well proowen, nu woa ekj mie selfst proowen, soo sea aus ekj kaun Gott deenen. Un daut es waut ekj uk to eene Tiet deed. Nu woa ekj aules aunhoolen, nu woa wie sea, sea, sea Gott deenen opp iernst. Näakjste Wäakj kjemt sest waut opp un deed ekj sest waut. Daut wia emma han un häa, wia nich direkt faust jewartelt wia en irjentwaut. Un daut passieet sea leicht, daut wie en onse Bible Study derchgonen doonen en 2. Timotäus, daut tweede Kapitel, doa sajcht hee, wie sellen daut Gott sien Wuat rajcht vedeelen. Wan wie nich Gott sien Wuat rajcht haundlen doonen, wie nich daut gaunze Wuat nämen, wan wie bloos utläsen doonen, waut de Varschen hia un doa waut ons paussen, un wie doonen nich daut gaunze Wuat nämen, dan woa wie never nich faust un secha sennen en wäa Gott es un waut hee jedonen haft fa ons, wan wie doonen nich rajcht sien Wuat behaundlen. Wie motten rajcht doamet schaufen. De näajende Varsch sajcht: "De leichstonende Brooda saul sikj freien, daut hee huach steit. Un de Rikja saul sikj freien, daut hee läach steit. Wiels soo aus eene Bloom opp de Stap veschwinjt, woat hee uk met eemol wajch sennen. De Sonn jeit opp met äare brennende Hett, un daut Graus vedrieecht un de Bloom felt auf. Un met Schmock loten es daut Jewass. Soo woat et uk däm rikjen Maun en aul siene Drockichkjeiten gonen." Soo, hee sajcht hia nich, wan du oam best, dan woascht du huach aunjeseenen sennen. Daut es automatic, dan woa wie aula sellen sennen, oam to sennen, wan dan woa wie huach aunjeseenen woaren. Un hee sajcht uk nich, wan du Jelt hast un du een Deel hast toopjeschauft, dan best du for sure sennen, waut doa vedrieejen deit un waut doa woat auffaulen, waut doa nuscht nich doonen deit. Hee sajcht hia, wie haben aula dänselwjen Wieet bie Gott. Wan wie no dän Kjriez gonen, de Ieed es doa jlikj fa aulem. Jieda eena von ons, wan wie bat aun dän Kjriez komen, wan wie Jesus aunnämen aus ons perseenlicha Heilaunt, jieda eena von ons haft krakjt dänselwjen opportunity aus waut de Näakjsta haft. Doa es kjeena, wäa huach aunjeseenen woat bie Gott un kjeena, waut läach aunjeseenen woat. Wie Menschen doonen daut soo, oba bie Gott, hee sitt ons aula krakjt äwareen aun. Hee sajcht, wan du hia soo aus een läachstonenda Brooda aunjeseenen woascht, wan de Menschen die veleicht soo aunseenen doonen aus een läachstonenda, du kaust die freien, wäajen daut meent nich, daut Gott die dän Wajch aunseenen deit. Wan du eene rikje Persoon best un aules, waut du deist, es fa die selfst schaufen un dien Rikj hia sennen opptobuen un du deist nuscht nich die kjemmren aun Gott ooda aun sien Wuat ooda aun siene Jemeent, du deist bloos fa die selfst, hee sajcht, daut woat vedrieejen. Wan du daut woascht ut die selfst dan dien ieejnet schaufen, dien ieejnet haben, waut du toop schaufen deist, daut woat soo aus daut Graus vedrieejen, wan de brennende Hett oppkjemt un de Bloom felt auf un dan es et jewass. Wan wie hia aufstoawen, dan kjeena kaun daut, waut see hia toop jeschauft, met sikj nämen. Hee sajcht, wie sellen ons freien doatoo, daut wie aula jlikj sent. Doa es kjeena huach aunjeseenen, kjeena läach aunjeseenen bie Gott. Wie aus Menschen doonen daut soo, oba Gott deit nich. Hee sajcht hia, daut Läwen es kort, wäajen aus de Sonn oppkomen deit, soo vedrieecht daut Graus. Wan de Welt ieescht toom Enj komen deit, daut woat plötzlich sennen, Un dan es daut Enj, un dan waut emma wie bat doa haben, daut es waut wie woaren ver Gott stonen met un am wiesen waut wie haben. Wie woaren nich kjennen sajen, oh, ekj hab mie hia fa 50 Joa sea aunjestrenjt un sea jeschauft un weinich Jelt vebrukt, nu sie ekj rikj. Woat ons dän Dach nuscht nich halpen. Daut Läwen es hia kort un wie haben hia eene Oppgow von Gott, sien Wuat wieda to vekjindjen, jieda eent von ons. Nich bloos soone waut doa hinja een Kaunzel stonen un prädjen, daut es fa jiedrem eenen. En Psalm 90, Varsch 12 sajcht hee: "Lia ons bedenkjen, daut wie stoawen motten, daut wie kluak woaren." Opp Enjelsch sajcht hee, jlikj äwasaten woaren von de Enjelsche, dan sajcht hee: "Lia ons onse Doag to talen, ooda ons, daut wie daut enseenen, daut onse Doag jetalt sent, daut wie bloos eene bestemde Tiet haben, daut wie kjennen kluak woaren doaderch, daut wie nich haben, wie weeten nich, woo väl Doag wie haben, oba daut ons es eene jewesse Doag, es fa jiedrem eenen von ons bestemt." Un hee sajcht: "Lia ons daut enseenen kjennen, wie de Weisheit haben, daut to seenen, daut wie hia nich woaren fa emma sennen, daut wie bloos eene jewesse Doag haben, daut wie woaren kluak woaren doaderch." Nu de 12. Varsch en Jakobus sajcht hee: "Seelich es de Maun, dee nich vesajcht, ooda daut nich aufsajcht ooda nich toolat, wan hee vesocht woat, un uthelt, wan hee opp de Proow jestalt woat. Wan hee de Proow bestonen haft, woat am de Läwenskroon jerieekjt woaren, dee de Herr dämjanjen vesproaken haft, dee am goot es." Wan wie kjennen seenen, daut wie secha sent, aus Noah un siene Famielje en dis Arche wieren, en dis Boot, daut dee gaunz 100 Prozent secha bennen wieren. Wan wie daut soo seenen kjennen en ons met Gott, dan kjenn wie dise Proowen aunnämen, aus waut kjenn wie hia derch lieren. Un enne Städ daut hia waut Schlajchtet passieet es, daut es nich, daut ons daut saul scheen gonen, oba dan kjenn wie dee aunnämen un doavon lieren. Un dan derw wie nich veloaren gonen doaderch, daut wie haben biejejäft doaraun, dan kjenn wie sajen, wie sent secha, waut kjenn wie ons lieren hia derch. Wie deeden eemol, sent nu waut Joa trigj, ekj hab hia, un waut wie dan derchgonen, dan wia wie somewhat daut, waut ons bät schwoa wia, un opp eemol dan, ekj funk aun to denkjen, okay, woo kjenn wie dit hia mol, woo kjenn wie dit mol fixen, woo kjenn wie dit hia mol moaken, daut dit mol äwa es. Un dan eemol wia et meistens, wan Gott sajen deed, wan ekj läs dan de Varsch, daut wie am sullen froagen un de Weisheit un soo wieda. Un opp eemol dan kjeem mie daut aun, okay, Gott, waut west du haben, wie sellen lieren von dit? Un enne Städ sajen, nemm daut wajch von mie, daut es onmaklich, sajen, okay, waut sell wie lieren, wan daut es von de Lia, waut daut es. Un eent von de Lieren es, daut wie sellen lieren jeduldich sennen. Oba opp eemol dan, wan waut Schwoaret oppkjemt, dan kaun ekj sajen, okay, Gott, hia es waut, waut sea onmaklich es. Wie weeten nich, waut et es, oba waut saul ekj lieren hiavon? Un dan doano kjikjen enne Städ bloos Gott prachren un waut wajchnämen von am. De 13. Varsch, dee sajcht: "Wan een Mensch vesocht woat, saul hee niemols sajen, daut Gott am vesieekjt. Gott kaun nich toom Beesen vesocht woaren, un hee vesieekjt kjeenem." Ekj hab jehieet, daut een Maun haft mearere Joa onmoralischet Läwen jeläft un jedrunken un soo wieda. Un dan wia doa waut, waut doa oppkjeem, waut sien Läwen veleicht schwanda moaken deed, un säd hee: "Jo, dit es woo Gott daut fa mie well." Nä, daut es nich. Daut es nich. Wan du hast dien Läwen Tiet en Sind jeläft un hast die selfst en eene Faul jebrocht, wua daut schwoa es, veleicht, du kaust nich sajen, Gott well dit fa dien Läwen. Dit es nich Gott sien Wellen fa dien Läwen. Gott sien Wellen fa dien Läwen es, daut du am deenen deist un daut du woascht een eewjet Läwen haben met am toop. Nich sajen, oh, nu, dit es bloos woo Gott daut well fa mie, dit es bloos woo mie daut jetroffen haft. Daut es nich soo. Daut es nich schreftlich. Gott sien Wellen fa mie un die es, daut wie fa am läwen un am deenen. Nich, daut wie kjennen sajen, oh, daut woat bloos sennen, woo Gott daut dan well. Gott sien Plon fa ons es goot, soo wie woaren een goodet Enj haben, sajcht hee en Jeremia. En Psalm 139 rät Gott von, hee haft ons jemoakt en een Muttalief. Hee haft mie un die jeformt, aus noch kjeena ons seenen kunn, haud hee ons jeformt, daut wie special wieren, daut hee ons krakjt moaken deed. Some sajen, wan du soone Persoon best, waut een Maun, waut aundre Mana jlikjt, ooda eene Fru, waut Frues ooda soo, aus de Welt daut nich soo sea haft, sajen see: "Oh, dee sent soo jebuaren, daut es bloos woo dee jemoakt sent, daut es bloos, daut es okay fa dee, wäajen see haft Gott dee jemoakt." Daut sent Läajes, daut es nich soo. Wäajen Gott haft die jemoakt, dee haft die special jemoakt, ea du jebuaren wieescht. Dan sajcht hee en Reema 1, Varsch 23 un 24, woa wie de Varschen äwaläsen. Oba Gott sajcht, dit es eene Sind, soon Läwen aus daut to haben. Un Jakobus sajcht, Gott kaun die nich vesieekjen toom sindjen. Daut es een Läajen von de Hal. Wan wäa sajcht, wie sent soo jebuaren, daut es bloos nuscht, waut du kaust met doonen, daut es nich soo. De Schreft, dee sajcht, daut es een Läajen. Wäajen Gott haft die jemoakt, haft die jemoakt toom am deenen, hee haft die perfekt jemoakt. Un hee sajcht, soon Läwen aus daut es eene Sind un daut brinjt die no de Hal. Gott deit die nich vesieekjen ooda moaken doaropp, daut du motst een homosexual Läwen fieren, daut du Maun aus Maun, Fru aus Fru. Dit es nuscht nich, waut von Gott sien Wellen es fa mie ooda die, un hee wudd die niemols dän Wajch moaken. Ekj well nich sajen, daut doa nich soone sent, waut doa jleewen, see sent soo jebuaren. Un ekj well nich sajen, daut doa nich irjentwaut kaun passieren bie de Jeburt, oba dit es nich, woo Gott mie die jemoakt haft. Soo, de 14. Varsch sajcht: Oba wan een Mensch woat vesocht, oba een Mensch woat vesocht, wan hee von siene ieejne beese Lost metjeräten woat. Wan de beese Lost sikj ieescht faustjesat haft, woat de Sind jebuaren, un wan de Sind jedonen es, brinjt see dän Doot. Dit es nich, wan Gott ons vesieekjen deit, beese to doonen. Hee haft ons niemols jemoakt, om irjentwaut to doonen, waut oajch es. Hee sajcht, onse ieejne Lost ritt ons met. Un wan daut ieescht faustjesat es, wan de Sind dan ieescht jedonen es, dan sajcht hee, daut brinjt dän Doot. De Sind woat jebuaren en ons, wan wie ons loten metrieten met onse Lost doatoo. Nu Reema 1, Varsch 23 un 24 sajcht hee: See vetuschten dän onvejenjlichen Gott siene Harlichkjeit fa Bilda von Aufjetta, soone aus von Menschenjestault, von Väajel, von Veabeenje un kjriepende Tieren. Doawäajen haft Gott an hanjejäft en de Onreinichkjeit, wuano see em Hoaten jelesten deeden, soo daut see met äare ieejne Kjarpa unjarenaunda Schaund drieewen. Gott haft die nich jemoakt, daut du daut, wan du die selfst latst metrieten met diene ieejne Lost. Wan du die hanjäwen deist no Gott un fa am läwen un am deenen, dan passieet soont nich. Hee sajcht, dit es, wan du die latst metrieten von diene ieejne Lost. De 16. Varsch sajcht: Lot junt nuscht väamoaken, leewe Breeda. Soo, dit aules, waut hia en Jakobus Breef es, hee sajcht hia, ieescht emol, leewe Breeda. Dit meent aul de Gleubje, waut doa sent. Wan et nich gleubje Breeda wieren ooda Sestren, dan wudd hee sajen, dan sajcht de aundre daut uk, soo aus de Nich-Juden ooda de Samarita ooda woo emma. Oba hee sajcht hia ieescht emol, leewe Breeda, dit meent aule, waut doa em Gloowen stonen. Dit, waut hee hia sajcht, dit es fa de gleubje Breeda, gleubje Jemeent, gleubje Jeschwista. 17. Varsch sajcht, aule goode Sachen, hee sajcht, lot junt nuscht väamoaken, nuscht nich enbillen, nuscht nich väalieejen. Gott sien Wuat sajcht, aule goode Dinja, dit es de 17. Varsch, aule goode Sachen un aule volkomne Gowen komen von bowen rauf. Dan sajcht hee, dee komen vom Voda. Hee prooft hia gaunz kloa to moaken, von wua dee komen, daut wie ons nich kjennen veleicht twiewlen aun, wua dee von komen deit. Hee sajcht, ieeschtlich, aule goode Sachen komen von bowen rauf. Dan sajcht hee, dee komen vom Voda, dee daut Licht jemoakt haft, waut aum Aunfank Welt, aus hee sprakjt, daut et saul Licht sennen, dan wort daut Licht. Hee sajcht, dee, waut daut Licht jemoakt haft, hee veendat sikj nich un hee vewakjselt nich Dachet met Diestren. Gott kaun nich, daut es gaunz jäajen wäa Gott es, wan hee nu wudd sajen, okay, ekj well die vesieekjen toom sindjen, wäajen dan woa ekj die waut lieren, daut Gott deit daut nich. Hee sajcht, hee kaun nich Dachet met Diestren vewakjseln, daut es nich mäajlich. Hee sajcht, hee haft ons derch sien woaret Wuat jemoakt. Wie läsen, ooda wie räden jrods von Psalm 139. Daut es Gott sien Wuat. Hia sajcht hee en de 18. Varsch en Jakobus, hee haft ons derch sien woaret Wuat jemoakt, soo aus hee daut well, daut wie dän ieeschten Plauz haben sullen bie aules, waut hee jemoakt haft. Mie un die aus Menschen, hee haft ons jemoakt no sien Wuat no, soo daut ekj un du kjennen dän ieeschten Plauz haben bie am. Dit es wuarom du opp de Welt best. Foaken haft eena sajen, oh, see wieren veleicht een Accident, oh, see hauden veleicht nich wult mea Kjinja haben. Gott moakt die, haft am jemoakt, soo aus hee daut well, no sien Wuat no. Un hee sajcht, hee haft daut soo, soo aus hee daut well, daut wie dän ieeschten Plauz haben sellen bie aules, waut hee jemoakt haft. Dit es waut Gott well fa mie un die. De Proowen woaren komen, Gott lat daut tookomen, oba hee deit de Proowen nich no ons schekjen. Jie kjanen de Jeschicht veleicht von Hiob, aus dee een von siene Oabeida no de aundre kjeem, säd: "Oh, diene Tieren sent aula doot," ooda "Oh, diene Kjinja sent wajch," ooda eena no de aundre kjeem am de Norecht brinjen, daut doa soo aule Sorten wia aunjegonen. Un daut wia nich eent von de Dinja, waut Gott deed to am. De Fient, dee säd, ooda Gott leet de Fient am de Proowen brinjen, om daut bewiesen, waut hee von Gloowen haud. Eenjemol, wan wie derch Proowen gonen, dan daut es nich, daut Gott sajcht: "Nu woa ekj dise Persoon mol jescheit proowen, seenen, waut hee von Gloowen haft." Hee sajcht, hee lat eenjemol Dinja tookomen, wiels daut to bewiesen, waut wie von Gloowen haben. Nich, daut hee sajcht: "Nu woa ekj dise Persoon mol moaken em sindjen, om seenen, aus dee woat doa bestonen bliewen kaun." Wie haben de Auntwuat aul. Wie sent en Jesus krakjt soo secha, aus waut Noah un siene Famielje wieren en de Arche. Gott moakt de Däa too un hee sajcht: "Dit es secha." Hee deit die gaunz bewoaren von wan du doa nenn krupen deist en dit Läwen, wan du Jesus hast aunjenomen, bat du ieescht bat doa komen deist, wua hee die well haben, bat du ieescht en de Eewichkjeit nenn stappen deist. Gott helt die secha 100 Prozent. Hee es nich soon Gott, waut sajcht: "Oh, mol seenen, ekj hab een kjlienet Tunkje romjebut un hopentlich woat de Fient nich kjennen äwahupsen, nenn komen, junt noch aules seenen to verieten." Hee sajcht: "Ekj hool die secha." Doa es nuscht nich, waut die kaun hindren, wan du en Jesus best. Wan wie noch nich doa bennen en de Sechaheit stonen, dan 1. Johanes 1 Varsch 9 sajcht: "Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht, ons de Sinden to vejäwen, dee wajchnämen un ons to reinjen." Hee deit dit aula fa mie un die, daut kaun ekj un du nich selfst doonen. Wan wie onse Sinden bekjanen, hee es tru un jerajcht un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Woo secha sie wie, wan wie ons haben hanjejäft to Gott, wan wie am haben aunjenomen aus ons perseenlicha Heilaunt, wan wie en Jesus sent un wie haben dän Heiljen Jeist en ons? Johanes 10, Varsch 27 derch 30. Sajcht hee: "Miene Schop hieren miene Stemm, un ekj kjan an, un dee komen mie hinjaraun." Doa wia een Maun, hee säd, ekj jleew, wia Paul Washer, een Prädja von de States, hee säd, daut nu mea Joa trigj, hee säd, wan hee nu no de White House jinkj, wua de statesche President bennen es, un hee wull doa nenn, hee säd, dee wudden am opp kjeen Wajch wudden am doa nenn loten. Un wan hee säd: "No, ekj kjan dän, ekj kjan George Bush, ekj kjan dän, ekj sie dän sien Frint, waut emma." Hee sajcht: "Daut halpt die nuscht, wan du sajchst, du kjanst dän. Buta de President kjemt rut un sajcht: 'Hey, lot dän derch, ekj kjan dän.' Dan loten dee die doa nenn." Un daut, Jesus sajcht: "Miene Schop hieren miene Stemm un ekj kjan dee." Hee kjant die, sajcht hee, un dee komen mie hinjaraun. Soone, waut nich siene Schop sent, komen am nich hinjaraun. Hee sajcht, dee, waut siene sent, dee hieren siene Stemm un hee kjant dee. Daut es perseenlich tweschen die un Gott. Daut es nich daut, daut wie ons kjennen mank eene Grupp talen, wua wie sajen: "Oh, wie sent aule Mennoniten, doaderch, wua wie doch woll opp dän rajchten Wajch sent." Daut es perseenlich tweschen jieda Persoon un Gott. De 28. Varsch sajcht, un dan sajcht hee doa: "Un ekj jäw am eewjet Läwen." Hee sajcht: "Dee komen mie hinjaraun, un ekj jäw am eewjet Läwen. Un see woaren niemols omkomen, un kjeena kaun dee ut miene Henj rieten." Dan sajcht hee: "Mien Voda, dee mie dee jejäft haft, es jrata aus aules. Un kjeena kaun mien Voda dee ut de Henj rieten." Dan sajcht hee: "Ekj un de Voda sent eent." Wan wie ons haben hanjejäft, Jesus haben aunjenomen, sajcht hee, hee un de Voda hoolen ons en siene Henj un kjeena woat die doa rut rieten. Wie sent secha. Doa kaun nich eene Proow komen, waut die doa dan rut rieten, daut hee sajcht: "Nuscht nich. Du woascht nich omkomen." En de 28. Varsch sajcht hee: "See woaren niemols omkomen. Kjeena kaun die ut de Henj rieten." Wie sent secha. Un wan wie en disen Staunt kjennen sajen, doa kjemt Proowen, na, weetst waut, ekj sie secha. Hia kjemt eene Proow opp, waut veleicht schwoa es un es nich leicht, dee derch to droagen, oba weetst waut, ekj sie secha, doa bruck ekj nich no tjakjen, wan waut oppkomen deit. Gott haft mie secha. Un ekj jleew, daut es waut, waut Jakobus hia prooft to sajen. Wie kjennen ons freien, wan doa Proowen komen doonen. Wan wie vesocht woaren, freit junt doamet, wan jie sent secha. Jie woaren doa nich rutjeräten woaren. De Fient, dee woat proowen, soo sea aus hee kaun, oba wie sent gaunz secha, wie sent safe. Kjeena kaun die ut Jesus un sien Voda siene Henj rutrieten un see twee sent eent, sajcht hee. See hoolen ons secha. Wie woaren noch toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien Aunjesecht hia vondoag Morjes. Un wie danken die fa dien Wuat. Daut Jakobusbreef. Wie hieren hia, läsen hia väl Dinja, waut du ons beschräwen hast, daut wie ons kjennen Moot moaken, wan wie uk derch Proowen gonen, wan wie uk vesocht woaren, daut wie ons kjennen froo sennen, daut wie ons kjennen eenich sennen, daut wie en die sent. Un daut dise Proowen ons nich kjennen toom Faul brinjen. Soo aus du en dien Wuat sajchst, daut wie haben dien Jeist dan en ons, daut hee äwa ons ruen deit, daut daut onse Sechaheit es, daut wie woaren bat doa komen, wua du ons too bestemt hast. Wie freien ons, Herr, daut du hast ons jemoakt, om dän ieeschten Plauz to nämen bie aules, waut du hast. Soo aus du en dien Wuat sajchst. Wie freien ons doatoo, Herr, daut du ons soo secha hoolen deist, daut de Fient, dee kaun doa nich mol bie. Wie weeten, dee prooft. Wie weeten, dee prooft aule Dach. Wie weeten, dee prooft jieda een von ons to vesieekjen aule Dach. Oba wie freien ons doatoo, Herr, daut nuscht nich ons kaun moaken, bat doa komen, daut wie omkomen doonen, wan wie ons haben hanjejäft, daut dien Heilja Jeist de Stampel aun ons es, daut du ons eejnen deist. Wie danken die fa daut, Herr, un ekj froag bloos, daut du wurscht jiedrem eenen, wan dee hia bie sent, toohorchen, ooda äwa Radio ooda online, wua emma daut mucht sennen, wan see uk wudden dee Sechaheit kjrieen, waut du hast jesajcht, waut wie kjennen haben en die. Ekj bäd daut fa jiedrem eenen. Un froag, daut du an wurscht rikjlich säajnen met dien Jeist, daut du an wurscht en ons aula emma noda no die trakjen, daut wie emma wudden kjennen fausta un fausta en ons Gloowen sennen, un daut wie wudden een Hunga un een Darscht kjrieen no dien Wuat un diene Jerajchtichkjeit, soo daut wie wudden kjennen emma dolla hia, wan wie noch hia opp dise Ieed sent, daut wie wudden kjennen emma dolla aunfangen die to likjnen. En aules, waut wie doonen. Daut wie dee Sechaheit wudden met ons droagen un brow wieda schaufen fa die. Onvehindat, ontwiewelt. Daut wie ons gaunz wudden hanjäwen no die un no diene Oabeit, waut du hast fa ons. Fa aul dise Dinja dank wie ons. Un froagen bloos, daut du wurscht jiedrem eenen rikjlich säajnen. Derch Jesus sienen Nomen. Amen.